Bismillahirrahmanirrahim. Khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Perjanjian umum ada sing perjanjian nomor piro sing umum itu. Perjanjian Mekah 209. Yang kitab satunya kira-kira. Yang kitab Majmu' perjanjian halaman 39. Jumu'ah 39. Alhamdulillah, masyaallah. Saya ini enggak. Al-Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Maulidul Barzanji. Bismillahirrahmanirrahim. Abtadil imla'a bismillahil aliyah. Abtadi'u ngawiti sapa ingsun. Abtadi'u ngawiti sapa ingsun al imla'a ing imla. Imla niku napa? Nulis, menulis ilmu atau mengajarkan ilmu jenenge imla. Al imla ing imla ngajarno ilmu ta nulis ilmu. Oleh ku ngawiti bismillati kelawan juk pertulungane zat jelaluk pertolongane zat al aliyati kang luhur. Abta diungawiti sapa ingsun oleh ku ngawiti mustadiron hale wong sing njaluk deres. Darun ini maknanya apa? Deres itu pemberian yang banyak, yang dahsyat. Ingsun njaluk deres, njaluk akeh faidul barokati ing lumai bere pira-pira berkah. Mustadiron hale wong sing njaluk deres, njaluk banyak faidul barokati ing lumai bere pira-pira berkah. Alama ing atase perkara anala kang maringi sapa Allah. Song kata nala ya nalu nailan untuk diikutkan wazan af'alan apa anala yunilu inalatan. Alama ing atase perkara anala kang paring sapa Allah hu ing ma. Wa aula lan tekse paring sapa Allah hu ing ma. Samin aula yuli ilaan manane paring. Wa usanni lan ngaping pindhone ingsun. Wa usanni lan ngaping pindhoni ingsun bihamdin kelawan pujian mawariduhu kang utawi nggon lewate hamdun utawi nggon tumekane hamdun iku sa'ihatun iku gumlender maknane nyaman ngoten apa sa'ihal lisyarifin apa sa'ihal lisyarifin sa'ihatun ingkang gumlender ingkang nyaman haniyatun tur nikmat. Mumtadian hale wong sing ngebak-ngebaki. Wong sing numpaki manane sing ngebak-ngebaki minas syukri saking syukur al jamili kang apik matoyahu ing dadi nggon tumpakane hamdu ta nggon saranane hamdu. Wa usolli lan mari lan maca selawat ingsun wa usallimu lan maca salam sapa ingsun. Engson maca selawat salam ala nuri ing atase nur. Ing atase cahaya, sifate cahaya al-mausufi kang den sifati bitakot bumi kelawan dhisik. Jadi sederenge enten makhluk sedanten niku pun enten Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal awaliyati lan nuriku den sifati status awal. Al-muntakili kang pindah apa nur. Pindah fil ghurari ing dalam pira-pira napa asli maknane hurrah niku bathuk utawi wajah utawi fisik nih al karimati kang mulya wal jibahi lan pira-pira pilingan jibah maknane pilingan maksudnya guys pokoknya nur nabi ku pindah dari figur-figur yang terhormat disebut fil ghuraril karimati wal jibah wa astamnihu lan jaluk peparing ingsun cara kata minhah maknane peparing. Wa astamnihu lan jaluk peparing ingsun Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala.
ingsun njaluk ridwanan ing keridanan. Ya khusu ingkang tertentu apa ridwan. Al itrota ing keluargane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau hirota kang suci an-nabawiyata kang musa nabi. Wa ya umulan nyemrambai apa ridwan, wa ya umulan nyemrambai apa ridwan. As-sahabata ing sahabat wal atba lan pira-pira pengikuti Nabi. Waman nan wong wala kang nyenengi sapa man hu ing Nabi. Dan semoga selawat salam ini selain untuk keluarganya Nabi, untuk sahabat, para pengikut dan siapapun yang mencintai Nabi. Wa astajdihi lan njaluk peparing ingsun, peparing sing layak. Jadi jadian maknane peparing sing layak hi ing Allah. Aku njaluk hidayatan ing petunjuk. Li sulu kisubuli krana ngambah pira-pira dalan al-wadihati kang jelas, wadihau pertelo al-jaliyati tur ingkang jelas misami manane. Saya minta jalan lurus sing jelas. Wa khifdhan lan jaluk perlindungan, wa khifdhan lan jaluk perlindungan atau terjaga minal ghawayati sangking kesesatan, minal ghawayati sangking kesesatan fi khutatil khata'i ing dalem langkah-langkah sing salah utawa ing dalem garis-garis sing salah lan wa khutahu lan langkah-langkah sing salah. Mun niku makna-makna murad iki. Mun niki dawuh Syekh berjanji wa ansuru lan nyebar sapa ingsun, utawa nyebarno sapa ingsun, memaklumatkan sapa ingsun. Mingkis sotil maulidi saking ceritane kelahirane Kanjeng Nabi, an-nabawi kang basa Nabi. Ingsun gelar buru dan ing pira-pira lemek, pira-pira kemul. Manane buru itu kemul utawa napa nggih kemul te lemek, hisanan kang bagus. Hisanan kang bagus, abqariyatan kang ora ana kembarane, bagus sing lebih wong Arab nak muni abqariyah. Nadi mantur wong sing ngurutno. Nadi mantur wong sing ngurutno, manane naguman suatu sing urut minan nasabi syarifi saking nasab kang mulia. Ingsun ngurutno ikdan ing siji bundelan atau siji rangkaian. Ikdan ing siji rangkaian tuhalla kang den hiasi, tuhalla kang den hiasi. Apa almasami pira-pira pendengaran dihulahu lan hiasane an-nasabi syarif. Terus pengarangan Maulid ini dimulai dari cerita nasab Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa asta'inu lan jaluk tulung sapa ingsun. Ingsun jaluk tulung bi khaulillahi taala kelawan napa kekuatane utawa kelawan nggih kekuatane Allah taala wa quwwatihi. Lan kekuatane Allah sami la haula wala quwata illa billah. Jadi kalau haula itu kekuatan terhindar dari maksiat, kalau quwwah itu kekuatan melakukan apa? Taat. Bi khaulillahi taala wa quwwatihi lan kekuatane Allah al-qawiyati kang kuat. Fa'innahu mongko sak temene kelakuan, maksudnya faktanya adalah kelakuan itu asya'nu manane al-amru waqi' sesuatu yang pasti terjadi. Jadi kiai kuno nak manani dhamir sa'nu kelakuan, ajane mboten kelakuan, sesuatu yang faktual yang nyata dalam kehidupan atau nyata dalam ilmu hakikat disebut dhamir apa? Sa'an. Fa'innahu mongko sak temene kelakuan, maksudnya al-waqi' ya, sesuatu yang nyata-nyata apa terjadi la haula wala quwata illa billah. La haula ora ana kekuatan wujud wala quwata lan la haula ora ana kekuatan menghindar saka maksiat iku wujud. La haula ora ana kekuatan menyingkir saka maksiat iku wujud. Wala quwata lan ora ana kekuatan nglakoni taat iku wujud illa billah kecuali kelawan pertolongannya Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita ini terhindar dari maksiat dan setiap saat melakukan taat semua itu hanya karena maunaya Allah Subhanahu wa taala. Attirillahumma qabrahul karim. Attir kula aturi ngekeki wewangian panjenengan. Attir kula aturi ngekeki wewangian panjenengan. Allahumma dawa. Dari kata attiru malane minyak ini jenenge apa? Attor. Orang tukang minyak, bakul minyak wong Arab nak jenenge apa? Attor. Attir kula aturi ngekeki wewangian panjenengan. Allahumma dawa. Qabrahu ing kuburane Nabi al-Karim kang mulya. Bi arfin kelawan wewangian. Syaziin kang banget wangine. Syazi wangi sing krana kembarane. Wong Arab nak mene syazi. Sesuatu yang tidak ada kembarannya wong Arab nak apa? Syazi.
min sholatin sanging salat sholawat sing umum mulane dibentuk nakirah dadi cek sholawate Allah cek Jibril cek semua malaikat wa taslimin lan uluk salam utawi salam jadi semua untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'du niki sing mulai napa mulai ilmiah. Wa ba'du lan sause hamdalah sholawat. Fa aqulu mongko matur sapa ingsun to ngucap sapa ingsun. Wa te Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku sayyiduna iku bendoro kita. Tuan kita, pemimpin kita, rupane Muhammad, ngene iku Muhammad bin Abdullah. Terus Kanjeng Nabi niku gadah bapak kandung jenenge Abdullah bin Abdul Muthalib kang dadi putrane Abdul Muthalib. Nah, wasmuhu utawi jenenge Abdul Muthalib iku Syaibatul Hamdi. Iku Syaibatul Hamdi. Jadi Syaibah maknane wanen, beruban, hamdun pujian. Jadi orang nggih masyhure beliau lahir itu mulai kecil ada 1-2 uban dan perilakunya selalu terpuji. Terus wong Arab dari apa Syaibatul Hamdi. Orang yang mulai kecil bijak dan selalu membaca apa tahmid. Selain perilakunya juga terpuji. Humidat dan puji apa khisaluhu. Humidat dan puji apa khisaluhu. Pira-pira tingkahe Nabi atau perilakune Nabi asaniyatu kang luhur. Khisaluhu apa pira-pira perilakune Abdul Muthalib apa khisaluhu pira-pira perilakune Abdul Muthalib asaniyatu kang luhur. Puneng berarti Muhammad bin Abdullah napa bin Abdul Muthalib. Terus bin Hashim utawi Abdul Muthalib iku putrane Hashim. Wasmuhu ta jenenge Hashim iku utawi asmane Hashim iku Amr bin Abdi Manaf. Niku Amr bin Abdi Manaf. Wasmuhu ta arane Abdi Manaf iku Al-Mughirah iku Mughirah. Alladzi kang yuntama kang den nisbatno apa lirtika udhure nasab mergo ulyahu krana dhuwure utawa ketinggian margane Mughirah utawi sinten Abdi Manaf. Terus niki pun pinten Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Hashim bin Abdi Manaf ya. Ibnu Qusayyin kang utawi Abdu Manaf iku putrane Qusayyin. Wasmuhu ta arane Qusay iku mujammiun niku jenenge mujammi'. Terus Qusay piyambak niku gelar karena sering pergi jauh nggih. Qusayyin maknane sesuatu sing napa jauh. Sumya den arane sapa Qusay bi Qusayyin kelan Qusay litaqasihi krana adohe Qusay. Maksudnya menjauhi Qusay fi biladi Qudu'ah al-Qasiyah fi biladi Qudu'ah ing dalam daerah Qudu'ah al-Qasiyah kang banget aduhe. Ila an adat maka yen to balekno ila an adat maka yen to balekno hu ing Qusayyin sapa Allah taala wa taala ilal harami maring tanah haram al-mukhtarami kang den mulyana. Fahama himahu mongko jaga sapa Allah taala himahu ing kehormatane tanah haram. Ibnu Kilabin yana sing harokate ibni nggih boten napa-napa tapi mestine niku rafa santen ko fa aqulu huwa Sayyiduna Muhammad ibnu Abdullah. Sajane nggih santen niku rafa karena Muhammad bin Abdullah. Jadi misalnya wonten sing harokate jar niku nggih napa-napa secara i'rab bisa dibenarkan tapi paling dhaif niku jenenge i'rab tabaiyah dados dianggap anut ngarepe. Tapi mestine nggih Muhammad iku ibnu Abdullah nggih ibnu Abdul Muthalib. Normalnya semuanya rofa. Kita nak harokati ciri betul napa-napa. Ibni Kilabin kang putrane Kilab. Wasmuhu te jenenge Kilab. Jadi Kilab piyambak niku gelar. Karena sering berkelana pemburuan. Nah, pemburuane iku nglibatno anjing. Niku diarani napa? Kilab. Tapi asmane piyambak napa? Hakim. Namanya itu Hakim bin Murrah. Jenenge Kilab niku Hakim bin Murrah iku Hakim bin Murrah. Bin Ka'ab bin Nu'ayyin bin Ghalib bin Fihr. Nah ini sing terakhir Fihr. Wasmuhu utawi asmani Fihr iku Quraisyun, iku Quraisy. Terus nasab Quraisy niku berakhir teng Fihr yang mulai pertama gadah nama Quraisy niku sinten? Fihr. Wa ilaihi lan maring Fihr utawa maring Quraisy tunsabu den nisbatno apa albutunu pira-pira
napa asli manane weteng asli pira-pira marga ya al-butunu pira-pira marga al-quraisyatu kang bangsa Quraisy bon niku titik wa ma fauqahu kinaniyun wa mau te perkara fauqahu kang sak dhuwure sinten wau fiher iku kinaniyun ku bani kinanah kama kodin perkara janah kang condong ilahi maring ma sapa al-kasir wong akeh ulama akeh wartadho lan ngridani sapa kasir ing ma Ibni Malikin kang dadi putrane Malik bin Nadhr bin Kinanah bin Huzaimah bin Mudrikah bin Ilyas. Nah wa te Ilyas iku awaluman iku kawitane wong. Wa te Ilyas iku awaluman. Iku kawitane wong. Ahda kang ngekeki hadiah sapa man ngekeki hadiah al-budna ing unta sing agung utawa sing gedhe ilar rihabil haramiyati maring pelataran tanah haram karena tentu penyembelihan unta itu di pelataran masjid. Jadi di sana mbah-mbah Nabi itu yang Ilyas niku awaluman ahdal budna ilar rihabil haramiyah, orang yang mentradisikan memberi hadiah unta-unta besar untuk dikorbankan atau disembelih di ar-rihabil haramiyah. Wasumi alan den rungokno diperdengarkan atau diperdengarkan visul bihi ing dalam guri ing dalam iga wekase iki kuna namane sulbun iku iga wekase sinten Ilyas apa sapa an-nabi sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dados dari punggunge sinten Ilyas niku Nabi pernah didengar ya Nabi Muhammad diperdengarkan zakaro ingkang nyebut sapa nabi nyebut Allah ing Allah taala walabba lan napa nggih nyembadani artinya ketika itu dia dengar bahwa nabi menyebut Allah sekaligus nabi ngendikan teng Allah labbaik Allahumma labbaik artinya nabi adalah orang yang siap melaksanakan perintah Allah jenenge napa walabbahu napa walabbahu zakaro ingkang eling sapa nabi utawa nyebut sapa nabi Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala walabba lan maca talbiyah sapa nabi ing Allah. Maksudnya maca talbiyah napa? Komitmen sami'na wa ata'na, selalu nurut sama pangeran wis napa? Walabba. Ibni Mudhar Tor Ilyas putrane Mudhar bin Nizar bin Ma'di bin Adnan. Terus won titik. Wa hadza utawi iki ku silkun iku mata rantai. Wa hadza utawi iki ku silkun iku mata rantai. Nazomat ingkang ngurut-ngurutno. Faro idahu ing ijen-ijene asilku apa bana nusunnati. Apa pira-pira tangan-tangan penane sunnah. Banan manane driji, napa? Driji kados tengene napa? Ayah sabul insanu alan najma'il zoma terus bala qadirina ala an-nusawiya napa banana. Dadi banan niku maknane napa? Napa jenenge driji utawi napa? Jari-jari. Mulane nak teng karangan-karangan misale kata babi bananihi Mbah Mun itu kata babi bananihi napa? Namanya apa? Dengan jemarinya napa? Wa hadza utawi iki ku silkun iku urutan nasab utawa untean nasab. Nazomat ingkang napa ngrangkai nggih nazam anane sesuatu sing dirangkai melane organisasi bahasa Arab nizamiyah sesuatu yang tersusun secara tertib jenenge apa nizam napa nizam sesuatu yang tertib melane nazaman darani nazaman karena tertib misalnya mem ya mem kabeh ro kabeh lah nasar itu sesuatu yang digelar begitu saja mali ane nazaman napa nasar jadi kalau nazaman itu tertib kalau nasar itu tidak apa tertib. Nazomat ingkang ngurut-ngurutno. Nggih nak tengene dibak mboten usah tasdid. Sajane nggih bener usah tasdid. Nek nazoman niku mpun napa? Mun muta'assifin nafsi. Nazomat ingkang nertibno utawa kang ngurut-ngurutno faraidahu ing ijen-ijene silkun apa bana nusunnati. Apa pena-penane sunnah asaniyati kang luhur. Mun titik. Warafuhu ilal khalili Ibrahim amsakan husyari waka. Warafuhu tawi ngangkat nasabe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mesti ngangkat dengan makna menyebut sekian nama-nama. Bisa ulang lagi ya.
menyampaikan nasab Nabi dengan menyebut nama setelah Adnan sampai Nabi Ibrahim. Nggih, ilal khalili maring khalil rupane Ibrahim iku amsaka. Iku menahan diri, manane ngeker anhu sangking rafuhu ilal khalil Ibrahim, anhu anir rafi ilal khalil Ibrahim. Sapa asyari'u apa Kanjeng Nabi sing gawe syariat. Wa abalan menolak sapa syarek hu ing arrafa ilal khalil Ibrahim. Jadi intinya setelah Adnan itu kula nggih ngertos nasabe Adnan udah satu usia sampai Ibrahim, tapi itu tidak muktamad, napa tidak muktamad. Maksudnya ada kepastian kalau Adnan itu putune Nabi sinten Ibrahim, cuma fulan bin fulane tidak ada kepastian. Tapi mesti tok Ibrahim. Iki napa warafuhu ilal khalil Ibrahim amsaka nusyari wa Adnanu utawi Sayyid Adnan. Wa Adnanu utai Sayyid Adnan bila roibin kelan tanpa kemamangan. Wa Adnanu utai Sayyid Adnan bila roibin kelan tanpa kemamangan. Inda zawil ulumi menurut wong-wong sing duweni ilmu. An-nasabiyah dikang bangsa nasab iku mesti ila zabih Ismail. Iku tumeka maring wong kang den sembelih rupane Ismail. Nisbatuhu iku dadi nisbate Adnan. Terus setelah Adnan sampai Nabi Ibrahim itu fulan bin fulannya tidak terdata, napa? Tidak terdata secara nama loh ya, napa? Secara nama, tapi ada kepastian kalau Adnan pasti zuriyae Nabi Ismail. Iku nisbatuhu iku dadi nisbate Adnan wa muntamahu lan dadi nggon luhure Adnan. Intima iku puncak. Jadi intama itu maknanya nisbat. Puncak di nisbat none Adnan adalah dok Nabi sinten Ismail. Fa'adzim mongko duh banget agung. Fa'adzim mongko duh banget agunge. Apa bihi ikilah nasab. Atau fa'adzim bih mongko duh. Ini maknanya pun buatan fi'il amar tapi mun sego ta'jib no. Sego ta fa'adzim bihi tuh betapa agunge. Wong Arab nak kawok iku menene azim bih niku mos boten sadi maknane pokoke sifat-sifat napa ta'ajjub utawa sifat min ajin saking untean napa untean kalung utawi nggih ta'allaqat kang dadi saling terkait utawa saling teruntai saling tersusun apa kawakibuhu pira-pira bintange idun ad-durriyatu kang bangsa jumlorot, kang bangsa duri, bangsa mutiara. Wa kaifalan iku hale kaya apa la ora mengkene kawaki buduriyah, bagaimana tidak? Toh wasayyidul akramu utawi sayyid. Mesti sayyid itu bendoro al-akramu kang banget mulyane rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku wasitatuhu iku dadi lantarane napa Kanjeng Nabi. Wasitatuhu iku dadi wasitoe dadi mata rantaine an-nabiyul akram. Al-muntaqatu kang niku asine tak niku napa? Tak al-muntaqatu kang den pilih napa? Al-muntaqatu kang den pilih. Terus napa ini gimana niku mawon nggih kula final mawon nggih. Saya ngaji insyaallah itu sampai malam niku mawon. Mboten nak malam 17 kesuwen malam 14 mawon. Karena biasanya khasaran tanggal 15 ya. Terus kula ngaos ngantos malam 14 berarti 14 kula malam 14 napa? Ramadan terus kula ngaos badhe isak namung napa? Niki napa iki? Berjanji utawi dibak mau terserah kula. Badhe subuh kula ngaos kitab Mbah Mun. Badhe zuhur napa? Syariatu wal khalidah. Kersane fokus. Terus kula badhe nerangaken ya. Dados rungokno ya. Dadi problem utama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika memaklumatkan diri jadi nabi. Niku piyambake niku wong Arab. Arab niku tiyang Mekah. Wong Mekah niku terkenal ummiyah. Ummiyah niku goblok-goblok, tidak terpelajar. Sehingga itu menjadi masalah besar bagaimana mungkin seorang nabi, Sayyidul Awwalin wal Akhirin kemudian dari daerah yang sangat minus pendidikan, apa? Minus pendidikan. Sehingga ketika Nabi memaklumatkan jadi nabi, itu orang pertama protes itu orang Yahudi.
Makanya masyhur, andai kan Muhammad itu nabi dan ada nabi akhir zaman, pastilah kita. Cara pikiran Yahudi pastilah kita. Karena orang Yahudi kita tahu Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Eling-eling napa? Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah Yahuda niki dulur barpe Nabi Yusuf, sinten? Dulur barpe Nabi Yusuf. Sehingga secara nasab itu terus dimasalahkan Nabi. Nah, karena Nabi itu dimasalahkan, delalah kersane pangeran, mbah-mbah Nabi itu punya tradisi yang menunjukkan bahwa beliau itu tidak pernah bohong. Misalnya yang paling dekat kita tahu adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Abdul Muthalib ini orang yang suka tawaf ning Ka'bah. Suka tawaf di Ka'bah, kemudian ada pintu di Mekah namanya Babu Syaibah, napa? Babu Syaibah atau Babu Bani Syaibah. Terus sampai tok wau Ilyas. Ilyas itu wa huwa awwaluman ahdal budna ila rihabil haramiyah. Ada tradisi memberi hadiah ke Ka'bah. Singkat cerita, Imam Berjanji ini termasuk Sayyid Al-Husaini, Imam Berjanji itu namanya Ja'far bin Hasan Al-Berjanji ini. Beliau berpendapat atau memaklumatkan ulang bahwa Muhammad jadi nabi ku wajar. Mergo hakikate Muhammad adalah turunan Nabi Ibrahim alaihi salam. Berarti sama dengan klaim mereka kalau mereka mintoriki Ishak, ya, nabi-nabi kayak Nabi Yusuf kan mintoriki Ishak. Berarti kan Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Dan kita tahu secara mujma' alaih Ishak ini punya saudara lebih tua namanya siapa? Ismail. Nah, Kanjeng Nabi ini dzurriyahe sinten? Ismail. Lalu itu butuh data empirik. Data bahwa Ibrahim itu pernah di Mekah. Kalau betul orang Mekah itu turunan sinten? Ibrahim, maka butuh bukti empirik. Bicara saniki artefak napa-napa bukti-bukti yang pernah menunjukkan Ibrahim di Mekah. Ini terus dijawab pangeran ketika orang Yahudi meragukan status nasabnya sinten? Nabi Muhammad, terus pangeran rangno fihi ayatum bayinatum maqamu Ibrahim, bahwa Ibrahim benar-benar pernah di Mekah. Di situ ada batu yang pernah diinjak Nabi Ibrahim. Jadi makom itu bukan kuburan, tapi apa? Sesuatu yang pernah didomisali, yes, atau pernah diinjak. Jadi malah itu darani makom Ibrahim niku batu yang diinjak Nabi Ibrahim ketika bangun apa? Ka'bah. Ya karena mukjizat terus bekas. Dan bekas itu mulai dulu orang yakin dan pasti itu sisa atau bekas kakinya Nabi Ibrahim. Lana Ibrahim nate urip teng Mekah karena sampai bangun Ka'bah. Apalagi dulu bangunnya pasti lama. Berarti mungkin sekali Ibrahim meninggalkan zuriyahnya di Mekah. Makanya Quran terus cerita bahwa Ibrahim niku ngendikan ketika mau meninggalkan Mekah, inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Terus ada kepastian, makanya Quran ayat-ayat itu masih menjawab keraguan orang Yahudi bahwa Muhammad kenapa jadi nabi, dia itu anaknya siapa, turunannya siapa. Padahal di Taurat dan Injil jelas aturan nabi itu zurriyatam ba'duha min ba'd. Enggak boleh. Nabi turunannya Parlan itu tidak boleh. Turunannya Karmen itu tidak boleh. Ribet. Apa? Ribet. Nabi itu harus turunan Nabi. Bukan karena Allah itu asobian, enggak. Masyarakat itu lebih ikhlas. Misalnya Nabi, turunannya Nabi, bayi Nabi hormat kan enak. Bapak Ewe Soleh, bayi Soleh, buyute Soleh. Misalnya Nabi sebagai Karmen, katokan cekak, kan juga bingung. Orang dihormati bapak Nabi, dihormati katokan cekak main gaple. Kan juga bingung. Jadi aturannya harus itu. Nak kiai oleh kiai kan tidak maksum, derajatnya kan di bawah. Pemenang kiai maklar tambah oleh, soalnya itu oleh. Ini masalah Nabi apa? Orang yang spesial. Itu harus bapaknya spesial, mbahnya spesial, duitnya spesial. Nah. Sehingga ukuran jadi Nabi itu memang harus zurriyatam ba'duham. Kalau kiai boleh. Pemenang maklar tambah boleh. Tapi kalau Nabi tidak boleh. Nah, aturan-aturan itu ada di Taurat dan Injil. Makanya yang pertama di soal orang Yahudi, kalau Muhammad Nabi itu bapaknya siapa, mbahnya siapa. Dan Sayyid Berjanji ini, yang ngarang Berjanji itu kitab yang sangat ilmiah. Makanya kata Mbah Mun, meskipun ada simtuduror, orang itu nggak boleh meninggalkan Berjanji. Karena kitab madaih yang mamlu'ah bil ilmi itu Berjanji.
Tapi yang isek itu simtuduror, ya. Tapi yang tua itu berjanji. Makanya alhamdulillah kita mbuh piro kadar itu dibaca semua. Meskipun gak paham semua, soalnya diwaca kabeh. Karena kita yang bisa menjawab tuduhan orang Yahudi Nabi anak sapa itu kita berjanji. Berjanji tahu betul kalau masalah utama Nabi adalah anaknya siapa, mbahnya siapa. Makanya beliau ngendikan wa ba'du fa'aqulu wa Muhammad bin Abdillah. Logikanya gampang. Kalau orang modern saja tahu bapaknya siapa, mbahnya siapa, buyutnya siapa, itu artinya nggak ada yang fiktif. Ukuran secara fiktif ndak itu ditandai dengan satu kuburan, dua artefak. Itu nggak mungkin nama-nama itu fiktif. Buktinya apa? Di Ka'bah mulai dulu zaman Quraisy ada Babu Bani Saibah. Babu Bani. Dan Abdul Muthalib namanya itu Saibah. Karena mulai kecil beruban. Jadi kata Saibah mulai kecil apa? Beruban. Karena perilakunya terpuji terus orang Mekah darani Saibatul Hamdi, apa? Saibatul Hamdi. Nah, karena dia pernah melayani saudaranya Hashim namanya Muthalib. Ya kita tahu Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Nah, Hashim ini punya saudara namanya Muthalib, apa? Nah, Abdul Muthalib kecil itu pernah derek Muthalib pamannya, ya. Abdul Muthalib kecil, berarti Saibah ini, apa? Pernah derek pamane sing bernama Muthalib. Muthalib wonge gaya, pas ditakoki wong, "Iwa pam budakku." Nah, sehingga Saibah itu terus diceru Abdul Muthalib. Ya rodok sial lah sini. Jadi pamane itu gaya, kan ganteng. Saibah ini ganteng. Kalau jalan-jalan sama pamannya, jenenge sinten? Muthalib. Niku diaku budake. Iki sapa? Abdi iku budakku. Terus akhirnya jenenge Abdul Muthalib. Dadi wong Arab. Paham ya? Tapi namanya Saibah, napa? Saibat, makanya wasmuhu Saibatul Hamd. Mane karo asa iskal, mbae Nabi wis dene kilap. Kilap maknane asura ngono lho mikir jenenge iku hakim. Ya namanya hakim. Nah, dulu kalau orang berburu itu melibatkan anjing. Karena sering berburu melibatkan anjing disebut kilap. Jadi maknane kilap ya orang yang berburu dengan anjing. Ojo kok langsung mbok maknane kilap, asu. Oh, kasus ya. Kasus. Makanya lah itu hebatnya Imam Berjanji. Beliau darani wasmuhu Hakim bin Murrah. Jenenge kilap iku Hakim. Ya paham lho? Jenenge kilap niku Hakim. Sebagian ulama darani kilap itu isim sifat. Napa? Jadi kalabayak libu kalban itu anjing sendiri dinamai kalbun itu sebenarnya sudah isim sifat. Bukan alam murtajal ya, tapi alam mangkul ya, alam apa mangkul. Kalau dalam ilmu nahwu itu alam mangkul. Jadi begini ya, tak terang nahwu ya. Alam itu ada dua, ada alam mangkul, ada alam murtajal. Tapi hampir semua alam itu mangkul sebenarnya. Ya, semua alam itu hampir semuanya itu mangkul. Mangkul itu satu nama yang diambil dari satu makna dalam kosakata, apa? Dalam kosakata. Misalnya Hamida, Yahmadu, Hamdan, apa? Hamida, Yahmidu, Hamdan atau Yahmadu, Hamdan. Hamdan maknanya pujian, apa? Kemudian Nabi karena orangnya sifatnya terpuji disebut Muhammad, orang yang dipuji. Sehingga nama ini potensi rubah-rubah. Di Taurat itu Nabi tidak disebut Muhammad, disebut Ahmad. Di Injil juga disebut Ahmad. Itu tidak masalah karena Hamida Yahmadu ya. Saya ulang lagi Hamida Yahmadu. Berarti kalau ingsun Ahmadu, saya muji. Karena Nabi itu orang yang sering muji Allah, menamakan dirinya Ana Ahmadu. Saya ini pemuja Allah. Berarti ana uta ingsun niku Ahmadu muji sapa ingsun Allah ing Allah. Sehingga ketika Nabi misalnya di Injil disebut Farqolit, Munahama, enggak masalah. Selama ini klaimnya orang Yahudi dan Taurat, di Injil Taurat itu enggak ada kata Muhammad. Ya tentu enggak ada karena Injil Taurat itu bahasa Ibrani, no? Di situ disebut Munahama, kadang disebut Farqolit. Tapi maknanya Mahmud atau Muhammad, orang yang dipuji. Paham ya? Makanya hampir semua alam itu mangkul, apa? Mangkul. Nah, pentingnya mangkul itu apa? Kalau suatu saat sejarah itu tidak sama, itu enggak masalah. Karena hakikatnya alam itu rata-rata mangkul. Saya beri sekian contoh ya, semuanya. Misalnya dulu Madinah itu Yasrib, kenapa? Yasrib. Karena ketika orang Ansor merelakan semua hartanya untuk Nabi, saya berkali-kali cerita, Kanjeng Nabi niku datang ke Yasrib, niku migrasinya
angkatannya hampir 500 sahabat beserta keluarga. Terus Nabi itu kesulitan karena sahabat si A memberi si B. Pokoknya kesulitan ngelola. Karena kesulitan ngelola, terus orang-orang Yasrib bilang, "Ya Rasulullah, hadhihi madinatuka taf'alu fiha ma tasa." Sudah engkau tidak perlu pamit per personal. Misalnya Nabi mau titip Abdurrahman bin Auf dititip si A, yang Abu Bakar dititipkan si B, yang Umar dititipkan si C. Kan kesulitan Nabi. Karena Nabi harus mikir yang punya tanah siapa, harus pamit kepada siapa, karena semuanya pendatang. Karena Nabi kesulitan itu, terus orang-orang Yasrib bilang, "Ya Rasulullah, hadhihi madinatuka taf'alu fiha ma tasa." Sudah ya Rasulullah, ini kotamu, kita semua tidak ikut punya Yasrib, semua ini milikmu. Maka terserah engkau. Semenjak itu Nabi terus longgar karena diikrarkan miliknya. Semenjak itu terus Nabi memaklumatkan secara umum siapa saja boleh menempati di Madinah sesuai kadar hajat masing. Nah, semenjak itu diarani Madinatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hampir semua kota itu pasti mangkul. Sehingga ketika kitab Taurat, Injil menamakan itu enggak persis, itu enggak masalah. Misalnya Quran yang paling masyhur, sumya bil Quran ya li annahu makru, karena dibaca, maka sumya Quranan. Qara'a yaqra'u Quranan. Tapi Quran juga dikatakan kitab, wal kitabil mubin, karena bentuknya mushaf itu maktub, ada yang ditulis. Artinya melibatkan kitabah, tulisan, maka sumya kitaban. Sebagian disebut lagi Quran itu namanya apa? Mushaf, apa? Karena mushaf itu dari kata sohifah, ada lampiran, melibatkan kertas. Maka disebut yatslu suhufam mutahhar. Paham ya? Makanya suhufi Ibrahim wa Musa. Jadi melihat itu melibatkan lampiran, sohifah disebut mushaf. Melihat itu dibaca disebut Quran. Melihat itu melibatkan tulisan disebut kitab. Melihat konsepnya adalah al-fariq bainal haqqi wa bainal batil disebut furqan, pemisah. Melihat fungsinya cahaya disebut nur. Melihat fungsinya Quran menghidupkan jiwa-jiwa yang mati disebut ruh. Wa kadzalika auhayna ilaika ruham min amrina. Sehingga dipastikan sebenarnya semua nama itu rata-rata itu mangkul, apa? Mangkul. Makanya Nabi sering ngendikan, saya ini punya sekian nama. Beliau menyebut ana Muhammad wa ana Ahmad. Termasuk beliau menyebut wa anal mahi. Saya ini pelebur, penghilang. Yamhu bi al-kufra, dengan saya kekafiran menjadi hilang. Wa anal aqib, saya ini penutup, karena saya adalah penutup para nabi. Wa anal hasyir, saya ini hasyir, penggiring, karena nanti semua para nabi digiring di bawah benderaku. Jadi nabi juga punya sekian nama, dan semua itu menunjukkan alam apa? Mangkul. Ya, alam apa? Mangkul. Nah sekarang asmani babai nabi itu jelas gak fiktif, karena tadi orang Arab tahu semua. Semua orang kafir pun tahu. Kalau di Mekah ada Babu Bani Syaibah. Pasti ada orang bernama Syaibah. Karena ada Bani Syaibah. Turunannya Syaibah. Dan itu siapa? Abdul Muttalib. Dan itu siapa? Abdullah. Itu siapa? Muhammad. Dan itu butuh bukti artifak. Makanya terus Allah menjawab, fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Nah, bukti setelah Ibrahim. Kan Ibrahim akhirnya kembali ke Palestina atau ke Syam. Lalu buktinya apa kalau zuriyahnya Ibrahim itu ada di Mekah, terus Nabi Ibrahim dimaklumatkan oleh Quran bahwa beliau sempat menghentikan ini askantu min zurriyati biwadin ghairi dzar in inda baitikal muharram. Ya Allah, sebagian anak turunku tak letakkan di Mekah. Itu kalimat min zurriyati itu kalimat yang paling objektif. Ada kata min, sebagian. Karena kalau Ibrahim bilang zurriyati maka bohong, karena ada Ishak yang di Palestina. Paham ya? Makanya disebut min, bahwa sebagian anakku tak letakkan di sini. Karena sebagian yang lain di Palestina. Maka kata min dzurriyyati ini bukti bahwa Quran itu mukjizat betul. Yaitu memang faktanya Ibrahim itu ada yang di Palestina. Yaitu Ishak. Ishak yang di Mekah Ismail. Nah disebut min dzurriyyati. Apa? Terus Ibrahim menghentikan biwadin, di lembah. Sebab itu Ka'bah itu di cekungan paling bawah. Bukti sejarah juga membuktikan seperti itu. Mulane kula seneng Ka'bah kena banjir bolak-balik rubone kula seneng. Karena mboten seneng dari segi cemoan mboten. Itu bukti empirik. Iku hikmahe kena apa Ka'bah rubah bolak-balik. Andai kan enggak rubah bolak-balik karena banjir, orang susah nyari sejarah.
Ketika Nabi umur 35 Ka'bah rubah mergo banjir. Zaman Umar ya rubah. Karena tadi Ka'bah itu di cekungan paling bawah. Quran memaklumatkan bahwa Ka'bah itu biwadin, di cekungan paling bawah. Yaitu ada Jabal Abi Kubais di cekung gunung, Ka'bah paling bawah. Nah karena Ka'bah ini zaman Nabi Adam itu rob wa tumain. Jadi ketika Adam mau haji, tanya sama ya Allah saya harus kemana? Ya sudah ke Ka'bah. Titenani sebuti Gusti, ada rob wa tumain, ada roh wa tumain. Ada cekungan dalam tempatnya air. Itu jenis Ka'bah. Zaman itu belum ada bangunannya, yaitu sudah namanya Ka'bah. Terus Ibrahim sesuai panduan itu bikin bangunan di situ. Bisa kamu bayangkan kan bangunan di cekungan paling bawah di sekelilingi gunung. Kan mesti kegerojok ke air. Makanya setiap banjir itu Ka'bah rubuh. Apalagi ya nggak ada semen, nggak ada terus dilapisi baja, nggak ada dulu. Pasti rubuh. Justru itu bagus. Bagus dari segi bahwa Shadaqallahul Azim ketika mengistilahkan Ka'bah itu biwadin. Paham ya? Biwadin. Hingga sekarang alhamdulillah pemerintahan Wahabi meskipun gitu sampai sekarang Ka'bah itu dari Masjid Haram tetap ke bawah. Ya enggak ya mesti apa? Ke bawah, tetap di cekungan. Sampai sekarang desainnya Ka'bah tetap ya kita di Masjid Haram masuk itu nanti kalau mau ke Ka'bah mesti turun ke bawah sampai sekarang. Guling-gilingan statusnya Ka'bah itu biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Lah ini penting. Sehingga orang-orang yang mengingkari nubuah pun percaya kalau Muhammad turunan Ibrahim karena semua data. Jadi Ka'bah kena banjir ana hikmah. Aja kok malah nggo ilmu jaduk. Jare omahe pangeran kok rubuh. Ora sing jaga sapa? Wong goblok. Jadi Allah kalau bikin sesuatu itu pasti hikmahnya besar. Baru era Umar terakhir di kebijakan Jabal Abi Kubais itu dijebol supaya air tersalur keluar, tidak semuanya mengarah ke Ka'bah. Tapi itu bagus. Ijtihadnya Umar ya bagus. Tapi kenapa zaman Nabi ijtihad itu tidak ada? Memang nggak perlu ada zaman itu. Karena justru rubuhnya Ka'bah mergo banjir itu bukti benar-benar biwadin. Karena di cekungan paling bawah, maka rawan kena banjir. Logika rasionalnya kenapa di situ ada Zam-Zam? Ya karena logikanya gampang. Secara umum, meskipun Allah itu kuasa bikin mukjizat, tapi tetap ada nilai rasionalitasnya. Nilai? Karena Ka'bah itu di cekungan terbawah, maka mata air ya di situ. Paham ya? Makanya Zam-Zam ya dekat Ka'bah. Meskipun Allah bisa bikin air di puncak gunung, tapi itu kan betul lucu, maksudnya normali sumberan ning cekungan. Kan ora lucu. Banyak milih munggah kan ora lucu. Darani sulapan malah ribet kan. Jadi Allah itu meskipun kuasa melakukan apa saja tetap ibadah ajro ala matrodil adat atau ala mutarodil adat. Sesuatu dibikin itu sesuai adat. Nah, termasuk adat orang soleh itu turunannya orang soleh, turunan saleh. Makanya zuriyatam ba'duha. Nah, ini jogeman, kalau suwun jogeman ninggal darjanji. Karena kitab berjanji itu yang paling madhu Nabi, muji Nabi min khaisul ilm. Sangat fanatik menjawab gugatan pada Nabi dari setiap ilmu. Termasuk beliau yang kalau kita ahli sunnah kan yakin bapaknya Nabi, bayi Nabi sampai Nabi Adam semuanya mukmin. Nah, kalau ada kubu sebelah yang darani bapaknya Nabi nin roko, bayi Nabi nin roko itu pasti kita tentang. Karena wa kaifalah wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatul muntaqo. Bagaimana kamu katakan bapaknya Nabi kafir, bayi Nabi kafir sementara diliwatin Nur Muhammad. Mosok Nur diliwatno barang sing najis. Itu sudah agak ketemu nahlar. Makanya logika yang dibangun Imam Barzanji, bagaimana Nur Muhammad yang suci kemudian kamu yakini liwat najis. Yaitu nak bapaknya Nabi kafir, bayi Nabi kafir berarti Nur ini liwat suatu sing najis. Itu paradok napa? Makanya Dawi tiba wa kaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatul muntaqo. Bagaimana enggak mbah-mbahnya Nabi suci wong itu liwatane nur yang Nah, terus ada beberapa iskal kecil. Iskal kecil misalnya lalu bagaimana dengan sejarah yang populer kalau Azar itu bapaknya Ibrahim. Sementara Azar terkenal kafir. Nah, itu oleh ulama dijawab ketika Nur Muhammad masih di Azar itu dia belum kafir. Setelah Nur ini pindah ke Ibrahim, berarti Azhar wis melompong tanpa Nur Muhammad. Baru soro kafiron. Baru setelah itu Azhar menjadi kafir. Jadi kafir terlambat kira-kira Azhar. Zaman ditunggani Nur Nabi itu tidak kafir. Paham ya?
Pak kowe yang pondok lu isih apal sama sekali mulai wis ora apal. Nah, atau jawaban kedua azar dikatakan bapak itu majas. Hakikatnya hanya paman, apa? Paman. Jadi ada jawaban dua ulama ya. Yang satu menjawab apa? Mada manuru Muhammadin fi azar masih dia muslim atau mukmin. Ketika Nur Muhammad sudah pindah ke Ibrahim, berarti azar kan melompong. Nah, ini tersorok kafiron. Atau sebagian ulama jawab azar itu paman, bisi bapak itu majas. Tapi jawaban itu menurut saya tidak setuju yang normal saja karena nanti sore Imam Ghazali zalat sikoh bil alfat, nanti keribetan apa? Orang kemudian nggak percaya dengan lafaz. Karena setelah pada kata bin iku tenan tora. Karena ada kemungkinan majas. Kan terus ribet. Makanya banyak ulama yang milih jawaban pertama ya. Mada manurun nabi fi azhar, itu azhar belum kafir. Setelah ada intiqalun nur, peralihan nur ke Ibrahim, azhar baru kafir. Itu biasa, itu lebih gampang. Nah, tapi kita tetap yakin bahwa nabi bapak nabi ila Adam niku semuanya mukmin. Nah, alasannya apa? Bagaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatuhul muntaqa. Ya sapa sing maca apa sih untuk kang nyanyi gendenan. Mudah-mudahan gendenan. Ada lah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Abtadi'ul imla'a bismi dzatil 'aliyyah mustatirran faidal barakati 'ala ma analahhu wa awla. Mumtanni bihamdin mawariduhu sa'igatun haniyyah mumtatiyan minasyukril jamili mataya. وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية المنتقل في الغرر الكريمة والجباه وأستمنح الله تعالى رضوانا يحث العطرة الطاهرة النبوية ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه وأستجدي هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية وحفظا من الغواية في خطط الخطأ وخطاه وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا أبقرية نادما من النسب الشريف إكدا تحل المسامع بخلا وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. Ganti jangan ganti. Sobat. Alam sing nentokno sapa? Allah. ابن هاشم واسمه عمرو بن عبد مناف واسمه المغيرة الذي يلزم الانتقاء لعليا ابن قصي واسمه مجمع وابن عبد الرحيم بلاد بطراء القلية إلى أن عاده الله تعالى إلى الحرم الحق وهذا الخراب المحترم صحما حماه ابن كلاب واسمه حكيم بن مرمد بن ابن الأي بن غالب ابن فهر واسمه قريش وإليه تنسب الركوب القرشية وما فوقه كناني كما جناح إليه الكثير وارتضاه ابن مالك ابن مدر ابن كلابة ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياس وهو أول من أهدى الركن إلى الرحال الحرمية وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم أمر الله تعالى ولبى ابن مدر ابن نزار ابن معد بن عدنان وهذا سلك نظمت فرائده بنان السنة السنية ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأباه وعدناه إلى غير أن جلب العلوم المكرية إلى السبيل إسماعيل نسبته ومسلما فاعزم به من أجل تعلقت كواكب الذرية وكيف لا والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم لا تكن تحسب الأولاد
pun kula wacarin. Bismillahirrahmanirrahim. Nasabun. Mengke nggih pokoke kula ngawasi badhe Isya namung tiba dabak utawi berjanji supaya golek barokah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalian kulino seneng bil ilmi napa? Bil ilmi. Karena tadi kita ini sering ngaji Quran yang jelas-jelas Nabi Isa piyambak dimaklumatkan Allah zurriyatam ba'duha min ba'd. Hanya kita harus memastikan asalnya Nabi itu siapa saja. Terus bukti empirik kalau Ibrahim itu kan orang Palestina. Kemudian orang Mekah ngeklaim kalau turunan Ibrahim kan ono anake wong jare wong Palestina kok turunane ning Mekah. Buktinya apa? Nah, saiki gampang, buktinya ono ning imigrasi atau wisata ning Indonesia kan. Kalau zaman dulu kan enggak mungkin bukti seperti itu. Nah, itu dibuktekno fi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Jadi makom temen niku artine mboten kuburan apa? Jejak Nabi Ibrahim niku injakan kakine sinten Ibrahim. Paham ya? Terus niku ketok nak berjanji niku ngelem Nabi sing otentik ilmiah. Nak Sayyid Ali sing Al-Habsyi niku isek napa brontone ning Nabi dadi simput dura. Nah, Dibak itu lebih senior. Antara itu dan itu Dibak. Jadi Dibak itu ya cerita Nur Muhammad, ya cerita Ishak. Ya penting sebagian mengke kula waos penting sampean iki sono paham lah. Nek paham banget ya daerah bakat wis pokoke wis kula waca. Nasabun utawi urutane nabi nganti tok Nabi Adam nasabun merupakan nasab. Nasabun nabi napa nasabun. Tahsibu kang bakal nyangka sira al-ula ing keluhuran iku bikhulau sebab hiasane nasab iku. Qaladat kang ngerangkai kiladah maknane napa niku? Kalung apa bahasa Indonesia niku pakai apa? Kalung utawa napa? Iku ha, temriki hu ya. Umume ha. Qaladat hu napa qaladat ha? Qaladat ingkang ngerangkai. Ha ing al-khula nujumaha tegese ing napa bintang-bintangi al-khula apa al-jazau lintang jaza. Maksudnya ini satu untean mata rantai hiasan sing ibarat bintang apa? Jaza. Habada bejo banget apa sudatin apa mata rantai kang dadi sayyid kang dadi kehormatan wa fakhorin dadi kebanggaan. Antau tesiro fihi fin nasab al-yatimatiku yatim al-asma'u kang terjaga. Maksudnya yatimah itu yatim itu maknanya kan enggak ada kembarannya. Karena maknanya yatim orang yang sendirian tanpa bapak, tanpa ibu. Maknanya kehormatannya Nabi itu enggak tersaingi seperti yatim. Jadi kalau orang Arab darani anta yatimun fis syarab, kamu itu tunggal dalam kemuliaan. Karena yatim tanpa bapak, tanpa ibu. Terus mboten pokoknya yatim sing mriki maksudnya mboten yatim tanpa bapak, yatim tanpa bapak ibu di sini. Wa akrim bidan duh banget mulyane minasabin sange nasab toharoh. Ingkang nyucekno ing nasab sapa Allah taala min sifahil jahiliyah saking tradisi zinane wong jahiliyah. Wae sifah iku kosok baline napa nikah. Kalau hubungan suami istri yang resmi disebut apa? Nikah. Kalau kesalahan disebut sifah. Sungguh mulia nasabnya Nabi yang mulai mbah-mbahnya terbebas dari unsur sifah atau unsur zina. Aurada nyritakno urutan iki sapa Az-Zainul Iraqi waridau ing tumekane nasab fi mauridi ilhani ing dalem silsilah sing nyaman al-hani wa rawahu lan riwayat sapa Zain al-Iraqi hu ing hadan nasab. Aku jeng waca dong hafizalillah ya. Ajeng waca. Bi Muhammadin abahul amjada saunat bismi tarafut sifah salam yusibum min adami wa ila akhir wa Jadi wow saya ulang lagi ya, Nabi itu figur yang spesial. Dan Nabi ini pasti nanti ngaramkan zina. Ya Nabi ini pasti nanti ngaramkan kayak apa susahnya kalau misalnya wong mbam dhewe ngono, buyutem dhewe ngono. Maka supaya tidak seperti itu
Abai Nabi terbebas dari zina, mbahnya terbebas dari zina, buyutnya sampai Nabi Adam. Semua mbah-mbahnya Nabi terbebas dari zina. Allah menjaga itu supaya demi kehormatannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan gak kebayang misalnya Nabi ngaramkan nyolong. Sebaya nyolong jambu kan yo ribet. Kan yo ribet. Paham? Terus ribet ya. Paham tak maksudnya? Enggak harus provokator. Kan yo ribet. Nabi nanti itu pasti mengharamkan nyolong. Nyolong apa ae maksudnya. Ya jebule bae. Nyolong kan ribet. Makanya hafizul ilahu karomatan li Muhammadin abahul amjada saunal ismihi. Jadi bapaknya Nabi, mbahnya Nabi, ibunya semua terjaga dari perilaku yang buruk. Jagani nanti cucunya ini akan mensyariatkan sesuatu yang baik. Nanti kan mesti tercemooh gaya umat anti zina mbahmu ya gitu kan ribet. Gayamu ngaramno nyolong, mbah-mbahmu nyolong kan ribet. Sehingga untuk menyelamatkan namanya Nabi itu didesain Allah turunane wong soleh, mbaya soleh, buyute soleh. Iku jenenge napa? Hafizul ilahu karamatan li Muhammadin abahul amjada saunal ismi. Oh, dadi nek bengak-bengok paham napa? Itu dimulai dari terutama kanjeng Nabi ya tentu bapake sampai Nabi Adam. Nanti corong Jawa ben gak keweleh napa? Ben gak keweleh. Ya mau misalnya dia hafid terus di bapak mau Fatihah ra iso isin padahal terima kia. Apa bayangkan kali itu Nabi. Ya kan makanya Nabi itu dipersiapkan spesial. Makanya kita ahli sunnah ciri khasnya apa? Orang yang meyakini bahwa Nabi mukmin dan terbebas dari dosa syirik dan dosa-dosa besar. Karena karomatan dari Muhammadin itu sebagai bentuk penghormatan terhadap Muhammad. Nah, misalnya kendaraan Nabi itu Sayyidul Awalin wa Akhirin. Tapi dhisik bae biasa gaple. Yo kacau. Kacau gak? Kacau kan paradok. Nabi ku Sayyidul Awalin wa Akhirin, tapi bae tukang adu pitik. Wah yo ribet. Ribet banget. Ribet. Nah, mulane nazuman iki nazuman sing kita memaklumatkan bahwa Nabi itu figur yang luar. Ya sing mbok nyanyakno nak malam Jumat itu. Aku kadang yo iskal iku ora paham kok bianter. Wis gak apa-apa iku. Engko rame-rame napa? Saya tak warai ben rodok dong. Lho kula Kangkang nak dibakne sering nangis. Mergo paham. Tak angen-angen nek ora paham, mergo ora perlu nangis napa? Kok banter-banter suara lagune beda-beda. Padahal kalau berjanji dibaca itu Nabi sebenarnya hadir. Tapi yang dibaknya kayak apa enggak tahu. Yang jelas ora dibakmu gitu. Ora apa-apa, cukup wis penting seneng Nabi napa. Nabi rawuh sik mboten sing penting seneng Nabi. Bang rawuh ora raimu malah bingung. Maksudnya hafid kok raine gak meyakinkan. Malah ribet to. Sekarang wala sementing untuk syafaat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanti bahane Habib Umar ben kono dirawi Nabi di bahane Habib di baham wis pokoke rame-rame untuk syafaat wa Kanjeng Nabi. Serang sambayang rawuh malah ngel-ngel lho. Hafidho joko sapa alilahu pangeran. Hafidho joko sapa alilahu pangeran. Oleh joko karomatan mergo dadi kehormatan di Muhammadin ketika Kanjeng Nabi Muhammad. Allah joko abau ing mbah Nabi. Abau dalam bahasa Arab ya bapak, mbah, buyut itu wong Arab nak darane apa? Aba. Mulane Nabi Adam ya kita nami si Abina Adam, bapak kita Adam padahal sampai Adam itu wis beribu-ribu tahun Adam. Abahu ing bapak mbahe buyut-buyute Kanjeng Nabi. Jadi artinya gini, jangan sampai kamu di keyakinan sing dijogo pas bapak tok. Mbahe ora keliru, abah di sini apa? Wis pokoke bapak, mbah, buyut iku wong Arab nak darane apa? Ada kayak kita darani Adam ya napa? Ada darani Ibrahim millata abikum Ibrahim. Padahal kita dengan Ibrahim kan terpaut jauh. Allah istilahkan kita juga millata abikum Ibrahim bahwa bapak tauhid adalah Ibrahim. Al-amjada kang luhur-luhur. Jadi mbah-mbahnya Nabi terbebas dari syirik, dari zina, dari nyolong, dari macam-macam. Mergo saunan krana jaga ismihi maring asmane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Hafizul ilahu karamatan li Muhammadin abahul amjada saunal ismihi. Taroku padha ninggal sapa abah. Taroku padha ninggal sapa abah, ninggal asifaha ing perzinaan. Mereka semua mbah-mbahnya Nabi mulai bapaknya, mbahnya, buyutnya semuanya ninggal asifaha ing perzinaan.
falam yusib mongko ora mekenani asoba yusibu terus kena lam napa lam yusib falam yusib mongko ora mekenani hum ing para mbah-mbahe nabi apa aruhu apa cacate zina cacate sifah mergo min Adam min sangking mulai Nabi Adam wa ila abi tumeka maring abahe Nabi wa ummihi lan ibune Kanjeng Nabi mergo kabeh iku hafizul ilahu karamatan li Muhammadin abahul amjada saunal ismihi sarotun utahe mbah-mbahe Nabi iku figur-figur sing terhormat sarot iku jamak sarotun te mbah-mbahe Nabi iku figur-figur sing terhormat saro kang dadi lumaku apa nurun nubuwati apa cahaya kenabian fi asari rihurorihim ing dalem sir-sire seru rahasia-rahasiane baduk-baduke utawa wajah-wajahe babahe Nabi al-bayyati kang jumlorot. Karena nur nubuwah ini nur, mosok liwat perzinaan. Perzinaan itu kan sangat hina, mosok dilewati nurin nubuwah. Orang yang pernah zina ini orang yang hina. Mosok wong tahu zina sing hina kemudian dilewati nur nubuwah. Iku banget gak pantes ya. Napa banget? Gak pantes ya. Makanya nur nubuwah hanya lewat figur-figur yang tidak pernah zina. Iki napa sarotun saro nurun nubuwati fi asariri ghurarihimul bahiyah. Wa badara lan pertela apa badruhu apa napa purnamane nabi. Apa badruhu apa purnamane nabi fi jabini jadi ing dalam pilingane bae nabi rupane Abdul Muttalib. Hanya ketika sudah dekati lahir, nur itu bukan sekedar digennya, tapi secara fisik muncul nganti ning napa? Jabin, ning napa? Sing kuno namane napa begini? Pilingane Abdul Muttalib wa bihi lan bae Abdul Muttalib rupane Abdillah. Terus kula suwun nggih diantar. Meskipun nanti misalnya ada beberapa teks hadis sing zahire kaya-kaya babe Nabi musyrik. Itu gak penting. Kita takwil apa? Kita takwil. Misalnya gini. Babai Nabi ku ala dini kaumi. Ya ala dini kaumi maknani tradisi napa? Tapi ora sampai dini kaumi sampai babai Nabi melakukan syirik. Paham ya? Jadi misalnya ana riwayat babai Nabi ku ala dini kaumi dan kaumnya Sailia zaman itu adalah apa? Syirik. Yaitu kita takwil maknane din itu tatanan apa? Karena din maknanya sebenarnya enggak agama, din itu tatanan. Makanya di surat Yusuf disebut maka naliyakhudha akhahu fi dinil malik illa ayyasha Allah. Din itu maknanya apa? Tatanan. Ya napa? Tatanan. Nah, paham kalau balen malik ya. Kalau ada gorennya hadis sahih. Selama ini dalil Wahabi biasanya kan berdasar hadis sahih. Kalau kita tidak cukup hadis sahih tapi ditakwil atau dimaknai sesuai tradisi mazhab ahli sunnah apa? Wal jamaah. Karena lafaz tok itu tidak cukup meskipun itu hadis sahih. Bisa ulang lagi. Lafaz tok itu tidak cukup meskipun itu harus ditakwil. Nah, cara mentakwil gimana? Kita ini berpikiran secara detail, secara objektif, mosok mbae Nabi kafir. Kaya apa ora pantes sih? Nanti Nabi ini orang yang paling anti kekafiran. Nggih, Nabi ini kan orang yang paling anti kekafiran karena diutus menghilangkan kekafiran. Terus kayak apa mudahnya Abu Jahal CS kalau mencemooh? Dia mat menghilangi kafir. Lah itu bapakam kafir. Bam kan ribet apa? Lan kok kowe ora hafid kowe nang bapak wis ora hafid. Pokoke penake aman apa? Kenapa goblok lho untuk turunane? Kan lebih gampang apa? Lebih gampang. Mana kalau kan maksa sampean ya angel lho. Ya tapi menawa ngakhiri nasab napa? Jadi besok ben ceritane putumu, terakhir gak goblok iku aku. Lah piye lho Pak, bisik bam cek goblok. Buyotem sing berhasil mengakhiri iku. Ya dadi eling-eling ya. Terus teks hadis sahih lah iku ora jaminan maknanya seperti itu. Makanya baca sarah. Lah sarah itu nanti yang mentakwil napa? Yang mentakwil. Karena ndak segampang itu ya dalam memaknai hadis. Soalnya kita maknani hadis anut tradisi mazhab ahli sunnah apa wal jamaah. Jadi sing berpikir hafizul ilahu karamatan li Muhammadin abahul amjad saunal bismi tarakus sifa hafalam yusibhum aruhu min adami wa ila abi. Ayo dong mulai nasabun 4 bet terus wis ngajine terus. Ayo waduh. Ayo bareng. Nasabun sigura
Beda